Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan masteknisi.com. Kali ini saya akan memberikan sebuah contoh pemasangan NVMe M2. Ini serinya soket M begitu ya. Soket M, kemudian ini dipasang di sebuah PC all-in-one dari XP begitu. All-in-one PC seperti ini. Untuk posisi awalnya dari posisi berdiri tadi, kemudian ditidurkan begitu ya, ditidurkan untuk kita melepas alasnya. Kemudian kalau sudah diputar saja. Oke, dapat alasnya. Berikutnya kita ke bagian bawah, ke bagian sini ya, untuk melepas begitu. Bisa dilihat. Nah, ini di bagian bawah ada seperti ini. Ini bisa ditekan terus kemudian dibuka ke atas secara perlahan begitu ya. Oke, seperti ini. Jadi penguncinya seperti ini. Oke, penguncinya di sini. Nah, ini. Berikutnya yang ini, untuk board utama. Untuk yang board utama kita perlu melepas, ada baut di sini 1, 2, kemudian 3, kemudian 4 begini. Kemudian untuk melepasnya ini bisa seperti rasa-rasa dicongkel begitu ya, cuma pelan-pelan saja. Main feeling begitu, main feeling. Oke, sudah dapat. Kemudian sebelum melakukan pemasangan NVMe ini, saya mau memperkenalkan board yang tampak dari atas dari PC all-in-one XP ini. Ini adalah soket NVMe begitu. Ini karena cocok dengan ini, yaitu panjangnya adalah seri M2 2280. Kemudian ini soketnya, ini soket MK kalau tidak salah. Terus kemudian di sini ada RAM-nya di sini 8 GB, 1 keping DDR4. Kemudian ada lagi 1 slot untuk RAM tambahan. Kemudian ini port input maupun output. Ini prosesornya menggunakan Core i7. Kemudian geser ke kanan, akan ditemukan ada pendingin aktif. Kemudian panas yang berasal dari prosesor dialirkan melalui pipa yang berwarna emas ini. Kemudian dari situ akan didinginkan gitu. Kemudian ini harddisknya harddisk 2,5 in. Saat ini masih menggunakan yang tipe ada cakramnya di tengahnya. Oke.
Soketnya ada di sebelah sini untuk M2 nya. Ini saya siapkan. Oke, tidak mau fokus kameranya. Lanjut pemasangan saja. Seperti ini ya pemasangannya. Ya, begini. Tadi posisinya agak miring begitu ya, agak miring seperti kalau tampak dari samping itu seperti ini. Nah, itu miring begitu, miring. Kemudian setelah pas yang soket yang ada di bawah diturunkan, kemudian ini dipasang baut. Sini sudah saya siapkan baut kecil begitu, cari-cari dari inventaris Mas Teknisi, kemudian dipasang saja pelan-pelan. Coba digoyang-goyang untuk memastikan dia sudah terpasang dengan kuat begitu, jadi nggak kendor gitu. Oke, sekian. Ya, seperti ini adalah pemasangan NVMe di PC XP. Kemudian berikutnya tinggal dikembalikan seperti awal waktu melepas unitnya tersebut. Tadi kan seperti dicongkel begitu ya. Nah, ini tinggal dikuatkan, kemudian pasang kembali. Untuk pemasangannya ini harus kuat ya, harus kuat. Oh iya, sampai lupa, pemasangan seperti ini karena nantinya itu dia dipakai di komputer ini. Itu baiknya diuji coba dulu. Diuji coba dalam artian untuk ngecek di BIOSnya apakah NVMe yang tadi dipasang itu sudah terdeteksi atau belum. Sementara untuk saya sebelumnya sudah melakukan uji coba pada NVMe dengan tipe yang sama tetapi beda merek dan itu terdeteksi. Oleh karenanya ini saya coba langsung memasang casingnya secara utuh gitu. Jadi maksudnya jika nanti kawan-kawan semua melakukan pemasangan pada unit PC ataupun laptop itu, sebelum mengembalikan casing seperti kondisi menutup casing secara sempurna, itu ada baiknya untuk ngecek sampai ke BIOS saja, nggak usah sampai ke install ulang, cek sampai BIOS untuk memastikan bahwa NVMe yang tadi itu bisa terdeteksi dengan baik di BIOS begitu. Oke, berikutnya keempat baut yang ada di sini
Itu pastikan terpasang dengan kuat ya, karena nantinya dia akan berfungsi sebagai penyangga utama yang akan dipakai oleh PC ini. Oleh karenanya keempat baut ini harus dipasang secara kuat. Oke, lanjut ke pemasangan. Untuk pemasangannya di sini ada 2 pengait seperti ini. Nah, pengaitnya ini dimasukkan ke 2 lubang yang ada di sini. 2 lubang ini itu diisi oleh pengait yang ini. Kemudian diturunkan saja. Oke, sudah. Ini bentar, saya akan cek ulang untuk memastikan dia sudah terpasang dengan baik begitu. Oke. Kemudian berikutnya adalah pemasangan alas ke bagian penyangga utamanya. Jadi perlu diperhatikan, ini kan ada 4 ini, 1, 2, 3, 4. Nah, ini masuk ke 4 lubang yang ada di sini, 1, 2, 3, 4. Nah, kemudian ini digunakan sebagai penandanya akan ditaruh di mana. Ini lubang yang kelima itu ditaruh di sebelah sininya, di sebelah ini. Lubang yang kelima ini masuk ke sini. Jadi seperti ini pemasangannya. Nah, begitu udah masuk, dia diputar begini. Nah, sehingga ini yang tadi masukkan untuk masukkan baut, kemudian diputar begitu ya. Ini untuk masukkan baut, kemudian diputar. Nah, terus kemudian baru dikunci alasnya. Oke, ini pastikan kuat begitu. Kemudian dikembalikan ke posisi yang di depan. Kemudian komputernya saya kembalikan ke posisi berdiri. Oke, begini sudah dipasang. Sekian dari masteknisi.com. Jika ada jangan lupa like video ini jika bermanfaat, subscribe channel Mas Teknisi, semoga bermanfaat. Tinggalkan komen jika ada yang ingin disampaikan. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.